Bayangin pas kalian masuk sekolah adik kelasnya kayak gini. Murid paling ganteng. Awalnya ku pura-pura. Murid paling nyebelin. 나는 solo. Murid paling kreatif. Feeling good, like I should. Murid yang paling cool. 세상에 소리 질러 I love you 널 사랑한. Murid idaman cewek. Murid paling misterius. You like it more, I love it. Murid yang sung jago. Abang jago, sorry bang jago, ampun bang jago.